Good morning. Maupay nga aga. Nandito tayo ngayon sa bus terminal ng Oras, Eastern Samar. Ayan, nandito yung mga bus na biyaheng Metro Manila. Ayan, PTX Cubao, Pasay, Cubao, Dimasalang. Ayan, paalis na yung isang bus, then parating naman yung isang pink bus. At dito naman sa kabila, alam niyo kung ano yung makikita niyo. Nandito yung dinadayong pasyalan ng Oras, ang Harapihapan. Ayan, bukas yan pag umaga at saka hapon. Sa umaga, bukas na yan ng mga 5 AM hanggang 9. Then mamayang hapon, nako, punong-puno na naman yan dahil ang daming mga pumapasyal dyan, yung mga estudyante, yung iba galing pang Can-avid, galing Taft, nakakarating dito para mamasyal. Ayan. Ayan yung Harapihapan. At ganito po yung itsura dito pag umaga. Ayan, maraming mga boteng dumarating dito galing Panalogon. Dahil alam nyo ba, yung Oras River ay nakadugtong yan doon sa mga barangay na sakop ng Arteche at saka sa bayan ng Jipapad. Ayan. Oh. Ayan, may pambot na dadaan na naman dito sa ilalim ng tulay. At doon sa unahan ay makikita natin, ayun yung bangka na, ano yun, Ora mismo. Ang ganda naman yan, oh. At sana naman ang dumami dito yung mga speedboat dito sa Oras, no? Ang sarap siguro mag-tour dito, paikot-ikot dito sa Basot, di kaya, alam niyo ba na sa gabi dito sa along the river, mayroong mga alitaptap, yung umiilaw sa gabi. Maraming mga puno dito sa along the river na akala mo Christmas tree pag gabi dahil puno ng alitaptap. Parang magandang gawing attraction yun, no? At tika muna, pasyal muna tayo dito sa kabila. Ayun, nandito na tayo sa labas, dito sa Oras Boulevard. Halika, baybayin muna natin tong kalsada na to. Ayan, ang lawak na ng daan dito sa Boulevard. Four lanes na po to. At saka, ayan, tuloy-tuloy pa yung paggawa dito ng drainage. Ayan yung kanal. Ayan, medyo traffic. Parang city lang, no? Nagkaka-traffic. Ayan. Ayan, tuloy muna tayo ng pantalan. Liliko tayo dito. Ayan, nandito na tayo sa pantalan. At nandito na po tayo ngayon sa pantalan. Ganda naman ng, ang ganda ng tubig, oh, ang linaw. Pasyal tayo. At didiretso natin doon sa palengke maya-maya. Ayun si ate, may bitbit na mga manok, native na pambenta niya. Ay, wala dito yung paborito nating waffle ni Pagay. At ang nandito na lang yung Puto bibingka. Tsaka nandyan yung hopia at bibingka. At ayan yung, alam ko na yung sikreto paano siya magtimpla ng kape. Nasa pag-uukay lang pala, nasa paghahalo. At dito sa kabila, nandito na yung siring pa. Halaba na, dako pa. Natural marasa kay halaba na, dako pa nga choco moron. Adi naman liwat an bibingka, adi may-ada puto ngan an kinahihidlawan han ngatanan, adi an salukara. Ngayon may-ada naman liwat puto kutsinta. Ano? Anay, diretso kita. Ano ba ita adi nga aton makikit-an didi nga, uy, adi hin ubod. Tagpira ini nga ubod? 50. Tag-50 kuno an ubod. Ngayon adi naman liwat an kalapi. Tagpira man daman an kalapi? Tag-100 an kilo han kalapi. Hin kamarasa kuno. Oo. Anay, pasyada anay kita ngadi han, adto may-ada ko nakikita nga may-ada nagtitinda hin mga lobo. May-ada cotton candy. Baga siring pa, pareho naman hita, di na mag-iha magpapatron, ano, didi ha bungto han Oras. Yana nga maabot nga Oktubre. Adi hin nagtitinda hin manok. Oh, kanina nakalayaw iton. Adlaw yana han Martes, medyo mamingaw man, mamingaw didi ha merkado. Oy, idol, idol. Morning, idol. Oy, good morning. Good morning. Anay, diretso kita ngadi. Ano ba an mga mapapalit ha merkado? Adi hi Mister Odiaman. Baga puro man ini nga nagkarne. Aw, adi, may-ada didi mga isda. Oh, tikang ini diin? Diri ka maaram bumaton. Tikang iton ha dagat. Oh. Adto ini isda, tikang kuno ha dagat. Adi liwat hin noos. Ngan adi naman an lato-lato. Una. Origin nga lato, ha, diri an lato-lato la. Aw, anay, adi, may-ada ko nakita nga kinilaw. Ano ini? Tarukog nga kinilaw. Hin kamarasa siguro, ano. Kun an tarukog kuno may-ada kinilaw, may-ada liwat chicharon. Pero didi ha Oras may-ada na liwat kita bibi nga baga chicharon an kaluto, baga nachos. Damo didi an isda, pakadi na la kon karuyag nimo magsura hin isda. Isda nga tikang ha dagat, oo. Alangan naman kuno tikang kon diin pa ini, tikang ini ha dagat nga mga isda didi ha merkado. Damo man didi, marisyo. Ano? Libot anay kita. Ngan di isda lagi hapon. Tikang ini diin nga isda? Tikang la dinhi. Aba, di man na kay maayon. Tikang iton ha dagat. Oo. Oh, balita, oh. Napatawa la kita intala. Ano? Ngan ngadi naman liwat kita. Oy, diri naman ini bangus girl. Oo. Noos girl naman ini, ana hiya. Oo, kay noos man an aadi. Oh. Anay, pasyada na kita ngadi han ligid han pantalan adi. Pero Adi, baga maupay man. Malimpyo an dalan nga, dalan, alagad dalan kuno. Didi han salog ngan may-ada nakikita nga mga isda nga adi ha ilarom, sigan langoy-langoy. Okay, diri gad maglulupad-lupad. Naglalangoy-langoy an tubig, ano? Ngan damo nga salamat adton mga nasuportahan aton page, adton mga nag-follow. Adton mga nag-share han aton video, damo nga salamat ngan maupay nga aga tikang didi ha Oras, Eastern Samar.